Twariko turavuga mu kiganiro giheruka kuri rya sezerano Imana giranira na Aburahamu, alliance Imana yagiranye na Aburahamu irimo promesse zibiri. Promesse ya mbere canke ico Imana yasezeraniye Aburahamu ca mbere, yamusezeraniye kumuha igihugu, nivyo twako turasoma. Ica kabiri, turabona ko Imana yamusezeraniye kumuha uruvyaro. Ivyo vyose turashaka kubiraba ico bivuga mw'ijambo ry'Imana. Mugabo murazi yuko mu kiganiro giheruka twari dutanguye kuraba ingene Imana yamusezeraniye igihugu. Turabona yuko kugira ngo Imana ikoranire isezerano na Aburahamu, yabanje kumubwira ko agomba kuyibagira ibitungwa, aramuha ubwoko bw'ibitungwa. Hanyuma twarabonye ko Aburahamu yabihimbuyemo kubiri, buri gitungwa cose yagihimbuyemo kubiri. Ico naco twabonye ko ari ikimenyetso cerekana ya masezerano abiri, isezerano rishasha n'isezerano rya kera. Rero ivyo vyose bitubere icigwa kugira ngo ca cigwa cacu tubandanye tugitahura.